Feasgar math agus fàilte bhlàth oirbh uile gu Duaisean Gàidhlig na h-Alba 2020. Air am maoineachadh uair eile le Bòrd na Gàidhlig le taic bhon Delia Record. Uill, tha e iongantach a bhith às aonais ar cuideachd gun dàríribh agus ged tha sibh nas fhaide eas na bhliadhnaichean, tha sinn faisg ann an dùrachd. 'S bha e na adhbhar thoileachais agus misneachd a bhith a' faicinn àrdachadh às na thàinig thugainn do thagraidhean airson duaisean na bliadhna-sa, a' comharrachadh meud ar saothair, meas agus moit às na tha sibh a' dèanamh agus dearbhadh air na chaidh a choileanadh às na mìosan a dh'fhalbh. Mar thoradh air sin, tha e a' ciallachadh gu bheil farpais gu math teann, ged a tha sinn airson a dhèanamh soilleir gu bheil gach fear agus tè is buidheann a bh' air na liostaichean às na diofar earrannan nan adhbhar ghàirdeachais dhuinne. Meal ur naidheachd airson na ceumannan a ghabh sibh agus na làraich a tha sibh a' fàgail às ur dèidh, a' cruthachadh targaid is brosnachadh dhan an fheadhainn a leanas sibh. Tha a' bhliadhna-sa air a bhith dìochuimhneach agus sàraichte, mar sin, tha mi toilichte agus taingeil gu bheil e comasach dhuinn a thighinn còmhla a-nochd, fiù 's ann an cruth didseatach, gus aithne a thoirt dhaibhsan a thog na duaisean. Uill, tha fhios agam gu bheil sibh air bhioran gus sin fhaighinn a-mach agus nach sgaoil sibh an naidheachd agus nach lean sibh sinn le bhith a' cleachdadh taga hais Duaisean na Gàidhlig, hashtag Gaelic Awards. Roimhe sin ge-tà, facal no dhà fo dhithis a tha a' riochdachadh nam buidhnean a tha a' toirt taic do Dhuaisean na h-Alba 2020. Às leth an Daily Record, fàilte oirbh gu Duaisean na Gàidhlig 2020. 'S e tachartas beagan eadar-dhealaichte a th' ann air a' bhliadhna seo, ach ar beatha beagan eadar-dhealaichte air a' bhliadhna seo. Ach a dh'aindeoin sin, 's e tachartas a th' ann a tha làn pròis, misneachd agus susbaint airson a' chànain, agus 's ann mar sin bu chòir a bhith. 'S bith dè thachair anns an t-saoghal mhòr air a' bhliadhna seo, nochd dà rud ann an saoghal na Gàidhlig a cheangal dhuinn gach taobh dhen a' chànan. Thàinig aithisg chudromach a-mach a' sealltainn dhuinn cho cugallach 's a tha Gàidhlig anns na coimhearsnachdan traidiseanta anns na h-Eileanan Iar, agus gu bheil an cànan ann an cunnart dol à bith an sin. Aig an aon àm, nochd Gàidhlig air an eadar-lìon tro Duolingo, agus dh'fhosgail sin an doras airson còrr is 50 millean luchd-ionnsachaidh ùr airson a' chànain. Mi fhìn nam measg, 's mo ghràmar fhathast beagan mì-fhreagarrach. Mar bu fhreagarraiche airson linn Covid, 's ann air an eadar-lìon bha a' mhòr-chuid de na tagraidhean air a' bhliadhna seo. Agus nam measg bha ginealach ùr a' sealltainn cho cofhurtail agus cho pròiseil 's a tha iadsan a bhith colantrach agus a bhith còmhradh anns a' chànan. Agus tha sin fhèin na adhbhar dòchais cuideachd. Aidichidh na britheamhan gun robh obair chruaidh aca agus iad fhèin a' coinneachadh air an eadar-lìon. Ach anns na taighean seo, tha a h-uile bhòt air a chunntadh agus chan eil ach aon cheist air fhàgail: cò bhuannaich? Gheibh sinn sin a-mach a dh'aithghearr. Ach a-rithist, às leth an Daily Record, tha sinn taingeil agus pròiseil gu bheil sibhse a bha air ainmeachadh airson duaisean, sibhse a chuir daoine air adhart airson duaisean agus sibhse às an luchd-èisteachd a tha fhathast a' cur taic ris an tachartas seo agus ris a' chànan. Tha mi an dòchas gun còrd cùisean ribh agus gu math thèid leibh. Tha e a' toirt toileachas mòr dhomh fàilte a chur oirbh às leth Bòrd na Gàidhlig gu Duaisean Gàidhlig na h-Alba 2020. Chaidh Duaisean Gàidhlig na h-Alba a stèidheachadh gus aithne a thoirt don obair ionmholta agus lèirsinneach a tha daoine, coimhearsnachdan agus buidhnean a' dèanamh air feadh Alba agus thall thairis gus cànan is cultar na Gàidhlig a thoirt air adhart. Ged a tha sinn ann an suidheachadh mì-àbhaisteach am-bliadhna le Covid-19, chì sibh uile dìreach cho brosnachail 's a tha e gu bheil coimhearsnachdan, sgoiltean, buidhnean agus, ma dh'fhaodte, an rud as cudromaiche, daoine fa leth ag obair gu math cruaidh airson na Gàidhlig a neartachadh. 'S e pàirt bhunaiteach den chultar againn ann an Alba a tha sa Ghàidhlig. A dh'aindeoin na duilgheadasan is dùbhlain nàiseanta a tha sinn a' dèiligeadh ris fiù 's an-dràsta fhèin le Covid-19 ann an Alba, chì sibh tron tachartas seo dìreach cho beòthail 's a tha cultar na Gàidhlig, 's cho ùr-ghràdhach 's a tha daoine òg is sean. Rudeigin a leum a-mach thugam gu pearsanta cuideachd, an fharsaingeachd is an iomadachd a chì sibh leis na pròiseactan is iomairtean a tha sinn ag aithneachadh a-nochd. agus bu mhath leinn a' cur meal-a-naidheachd air gach neach is buidheann a tha air ainmeachadh airson duais. Bu thoil le Bòrd na Gàidhlig cuideachd taing a thoirt do dhaoine a chuir ùine seachad a' cur molaidhean a-steach airson na diofar dhuaisean agus na britheamhan a dh'obraich cho dealasach am bliadhna seo a-rithist. Is a-nis taic shònraichte bho bhuidheann air feadh na dùthcha a bhith aig Duaisean Gàidhlig na h-Alba a' gabhail àite, agus bu mhath leinn taing mhòr mhòr a thoirt do Caledonia Mac a' Bhruthainn, Alba Chruthachail, Iomairt na Gàidhealtachd is nan Eilean, MG Alba agus Leasachadh Sgilean na h-Alba. Bu thoil leinn taing shònraichte a thoirt do sgioba aig an Daily Record agus Reach Scotland Events airson na h-obrach proifeiseanta a tha iad air a dhèanamh gus an tachartas seo a chur air dòigh. Tha mi deimhinn gun còrd an oidhche ribh, agus 's urrainn dhomh a ràdh gu pearsanta gu bheil mi a' dèanamh fiughair ri bhith a' cur meal-a-naidheachd còmhla ribh uile air na daoine a tha air a bhith ag obair gu dìorrasach airson na Gàidhlig tron a' bhliadhna. Fhuair sinn an dòigh aig Bòrd na Gàidhlig iomairt ùr an-uiridh, Cleachdaidh, agus ma bhios sibh a' fàgail an tachartais seo le dìreach aon theachdaireachd, b' oil leinn gur e dèanamaid uile cinnteach ann an 21 gu bheil sinn uile, luchd-fileanta, luchd-ionnsachaidh, coimhearsnachdan traidiseanta is coimhearsnachdan ùra, càirdean ùra don chànan air Duolingo, leth-mhillean dhiubh, agus ar luchd-ionnsachaidh a tha a' cleachdadh LearnGaelic. Cleachdamaid uile ar cuid Gàidhlig ann an 21. Suas leis a' Ghàidhlig. Tapadh leibh le chèile. Uill, chun nan duaisean ma-thà, agus tòisichidh sinn leis an duais airson taic do dh'ionnsachadh, air a mhaoineachadh le Skills Development Scotland, Leasachadh Sgilean na h-Alba. Thoiridh sinn sùil air a' gheàrr-liosta. Chruthaich Robbie MacLeòid geama video, Cluicheamaid ann an Gàidhlig, an aon de sheòrsa a tha a' nochdadh gu cunbhalach air Twitch. Thug sin còrr is 30 uair a thìde de stuth ùr dha luchd-amhairc o àm a' ghlasaidh. Tha 50 video agus còrr is 100 uair a thìde de stuth cuideachd ri fhaicinn air seanail YouTube. Tha sgioba saor-thoileach air cùlaibh Scottish Gaelic Duolingo is bha iadsan ag obair air iomairt gus a chur air bhog fad bliadhna no dhà, mus deach a' chùrsa fhèin a chur air bhog mun àm-sa an-uiridh. Tha còrr is leth-mhillean a-nis clàraichte. Carthannas nàiseanta a th' ann an Young Scot a tha a' toirt fiosrachadh do dh'inbhich òga eadar 11 bliadhna agus 26 bliadhna ann an Alba. Chuir iad air bhog a' phròiseact Tag a Thais YS Gàidhlig dà bhliadhna air ais, agus on uair sin tha iad air a bhith a' cur an cèill dòighean èifeachdach gus cànan, cultar is dualchas na Gàidhlig a bhrosnachadh am measg na h-òigridh agus gam h-obrachadh gus a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig. A-nise, gus innse dhuinn cò bhuannaich ge-tà, bhon a' bhuidheann a tha a' cur taic ris an duais, Leasachadh Sgilean na h-Alba, cuiridh sinn fàilte air Derek MacCoinnich. Fàilte, agus tha mi an dòchas gu bheil a h-uile duine agaibh a' cumail gu math. We at Skills Development Scotland are delighted to be sponsoring this year's Gaelic Learner Award at the 2020 Gaelic Awards. Tha sinne aig Leasachadh Sgilean na h-Alba toilichte toirt taic dhan duais seo am-bliadhna. Co-dhiù, tha mi a' dol a ràdh mòran a chòrr, I'm not going to say much more, and I am going to announce that the winner of the Learner Award 2020 is Scottish Gaelic Duolingo. Congratulations, well done. Is mise Ciaran Iòsaph Mac an Aois, 's ann às a' Ghearasdan a tha mi, tha mi a-nis a' fuireach ann an Camas nan Gall, agus tha mi nam phàirt dhen sgioba a tha ag obair air a' chùrsa Gàidhlig air Duolingo. Chaidh mi gu coinneamh air Zoom, cha robh mi riamh air cluinntinn mu dheidhinn Zoom, bha siud gu math inntinneach, ach 's ann mar sin a thòisich e agus thòisich mi an uair sin dìreach a bhith a' dèanamh beagan obair eadar-theangachaidh, feuchainn ri plana gràmair a chur air dòigh dhan chùrsa, agus bha sinn dìreach ag obair air beag air bheag fad bliadhna. Tha mi a' faireachdainn gu bheil an cùrsa air a bhith gu math soirbheachail le bhith a' tàladh barrachd ùine dhan Ghàidhlig. 'S e deagh thoiseach tòiseachaidh a th' anns a' chùrsa seo. Tha e gu math sìmplidh, tha e a' còrdadh ri daoine, tha e aotrom, Tha mi an dòchas gu bheil e èibhinn, ach ged nach canainn fhèin uair sam bith gu bheil mise èibhinn. Ach tha mi a' smaointinn gu bheil e a' còrdadh ri daoine. Taing mhòr chridheil dhuibh uile a chuidich sinn leis a' chùrsa, agus feumaidh mi taing a thoirt dham theaghlach cuideachd, chuidich mo sheanmhair sinn le bhith a' clàradh faidhlichean fuaim agus m' uncail agus mo cho-ogha beag Eilidh cuideachd. So taing dhuibh uile cuideachd do Mhàrtainn agus do Joanne a rinn obair ionmholta a' cur a' chùrsa seo ri chèile. Meal-a-naidheachd dha-rìribh air Duolingo Gàidhlig na h-Alba. Gluaisidh sinn a-nis chun an duais a tha a' comharrachadh èileachdas ann am foghlam Gàidhlig, Innovation in Education, agus air a' gheàrr-liosta. Comann Luchd-teagaisg Àrd-sgoiltean fo stiùir Chatrìona NicPhì le taic bho Chatrìona Chaimbeul. Tha CLAS a' toirt tidsearan còmhla gus beachdachadh air cuspairean a tha a' toirt buaidh shònraichte orra agus air clann anns na sgoiltean aca. Bheir comataidh CLAS sùil air gach atharrachadh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig agus do luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig agus cuiridh iad beachdan air adhart do bhuidheann leithid an SQA agus Pàrlamaid na h-Alba. Hannah is Raghnaid NicNèill, Classroom air an oir. Chuir Hannah agus an nighean aice Rachel NicNèill Classroom Gàidhlig air dòigh còmhla ri càirdean air Facebook, a bha a' gabhail a-steach bhidiothan air caochladh chuspairean. Sin Classroom air an oir. Tha Hannah ag obair na tidsear pàirt-ùine agus tha triùir chloinne aice. Ach tro na Classroom air an oir, chruthaich i leasanan, beachdan innleachdach agus stuth sgrìobhte, uile ann an Gàidhlig, a bha na ghoireas do chòrr agus 1,000 duine air an duilleag Facebook aca. Comhairle Inbhir Àir a Tuath. An dèidh tagradh bho phàrantan airson foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, thafainn Comhairle Inbhir Àir a Tuath a leithid, a' chiad ùghdarras ionadail ùr ann an 30 bliadhna a rinn a leithid. A-nis, tha tidsear Gàidhlig san dreuchd gun a' Ghiblean am-bliadhna, agus tha iad air oidhirp mhòr a dhèanamh gus a' Ghàidhlig a bhrosnachadh tron sgoil air fad, tro shoidhnichean anns a' chànan agus suaicheantas ùr dà-chànanach. Agus tha mi toilichte a ràdh gur ann agamsa a tha an dleastanas an duais airson innleachdas ann am foghlam Gàidhlig a bhuileachadh an-dràsta air Hannah is Raghnaid NicNèill, Classroom air an oir. Is mise Rachel McNeil. Agus is mise Hannah McNeil. Agus tro àm lockdown, bha sinn a' tòiseachadh duilleag Facebook air a bheil Classroom air an oir. Nuair a thòisich àm lockdown, bha caraidean a' cur teachdaireachd thugam, 's fòn thugam ag ràdh, "Chan eil fhios agam dè tha dol a dhèanamh leis a' chlann, chan eil fhios agam ciamar a tha mi a' teagasg, chan eil fhios agam dè seòrsa obair, no dè seòrsa ìre air a bheil iad." So, bha mi fhìn is Rachel dìreach a' smaointinn gum b' urrainn dhuinn pìos beag cuideachaidh a thoirt dhaibh, agus bha Rachel a' dèanamh mòran leasanan dhaibh, nach robh? Mar leughadh agus mar experiments, agus rinn sinn leabhraichean mar a h-uile seachdain, agus bha daoine a' toirt videos dhuinn cuideachd. Tapadh leibh airson gan cur sinn air adhart. Bhuannaich sinn. Yay! Obair air leth agus às leth nam britheamhan bu mhath leamsa a ràdh, cho taitneach agus a bha a bhith a' faicinn sgoilear òg a' com-pàirteachadh ann a bhith a' teagasg a' cuaisean, mealladh ur naidheachd le chèile. A-nis, duais air leth sònraichte agus 's e sin Tosgaire Òg na Gàidhlig. Tha an urram seo ag aithneachadh a' mheas agus a' bhuaidh a th' aig mòran dhan òigridh againn anns a' chànan agus anns an dualchas. 'S tha sin air a bhith follaiseach tro na diofar cheumannan a tha sibh air a bhith a' gabhail gus a bhith a' cumail ùidh agus aithne sa Ghàidhlig. Tha teicneòlas air dorsan fhosgladh gu iomadh cothrom is coimhearsnachd a tha gu math dha chànan agus tha sibhse siùbhlach agus fileanta ann a bhith ga stiùireadh. Bha na britheamhan airson a ràdh, tha an òigridh a tha seo nan tosgairean a h-uile latha dhan chànan. Uill, a thuilleadh air ceangal Gàidhlig is ceòl Gàidhlig gu h-àraid bho aois gu math òg, chuir an tè seo seachad an samhradh a' teagasg Gàidhlig ann an sgìre Lannraig a Tuath, do dh'òigridh phàrantan a bha ag obair tron a' ghlasadh-sluaigh, òigridh a bha ùr dhan chànan. Gus innse dhuinn cò sàr-thosgaire òg na Gàidhlig am-bliadhna agus a riochdachadh MG Alba a tha a' maoineachadh na duais seo, seo agaibh ball dhen bhòrd aca, Lisa Annette. Tha MG Alba uabhasach toilichte taic a chur ris an duais seo, agus tha na meadhanan Gàidhlig an-còmhnaidh a' coimhead chun òigridh airson spionnadh agus stiùir. Bha sin gu h-àraid fìor am-bliadhna le Gàidheil òg a' togail nan guthan. Ann an saoghal BBC Alba, chunnaic sinn a-staigh a thug guth do dh'iomadh neach òg le Gàidhlig tron ghlasadh-sluaigh. Bharrachd air iomadh oidhirp eile a' dol air feadh nam meadhanan sòisealta. MG Alba is delighted to support this award in recognising the Young Gaelic Ambassador of the Year. Bha an t-uabhas agaibh air feadh Alba airidh air an duais, ach seo agaibh tosgaire òg na bliadhna, Katie NicPhàrlain. Is mise Katie agus tha mi nam thidsear Gàidhlig airson Comhairle Lannraig a Tuath, agus cuideachd tha mi nam cho-òrdaiche na Gàidhlig An Gnìomh airson Comhairle Lannraig a Tuath. Tha mi nam oileanach aig Oilthigh Ghlaschu a' dèanamh Gàidhlig agus Spàinntis, agus cuideachd bidh mi a' seinn ann an Gàidhlig. Bha Gàidhlig aig mo sheanair bho thùs agus tha ceangal agam ri Uibhist a Tuath. Thòisich mi ionnsachadh na Gàidhlig gu ceart aig Oilthigh Ghlaschu nuair a bha mi 16 bliadhna a dh'aois. Tha mi an dòchas ceumnachadh anns an Ògmhios agus tha mi airson leantainn orm le bhith a' faighinn cothroman bruidhinn ann an suidheachaidhean obrach agus a bharrachd air sin, tha mi airson leantainn orm le bhith a' seinn ann an Gàidhlig. Tha mi cho toilichte an duais seo a bhuannachadh, agus tha mi airson taing mhòr a ràdh dhan a h-uile duine a chuir m' ainm a-steach air a shon agus cuideachd taing mhòr dha Duaisean na Gàidhlig. Meal an naidheachd ort dha-rìribh, a Cheitidh. Cluinnidh sinn a-nis cò thog an duais ealain is chultarach a th' air a mhaoineachadh le Alba Chruthachail. Thoiridh sùil air a' gheàrr-liosta. Tharbhaich Fèis Beò ann a bhith a' brosnachadh na Gàidhlig an ath chuid am measg an luchd-èisteachd agus an luchd-ciùil air an àrd-ùrlar. Bha soidhnichean Gàidhlig a' cuideachadh dhaoine gus ceangal a dhèanamh ris a' chànan agus a' cruthachadh àrainneachd mhath Ghàidhealach ann an riochd fèis. Bidh Joy Dunlop, a bha na meadhan air na bùithtean-obrach seo a stèidheachadh, mar dhòigh air seinn sa Ghàidhlig a chumail a' dol tron a' ghlasadh-sluaigh, agus gu h-àraid nuair a chaidh am Mòd Nàiseanta Rìoghail a chur dheth chun na h-ath-bhliadhna. Mar phàirt dhen tachartas Bliadhna nan Cladaichean is Uisgeachan na h-Alba 2020, thug am pròiseact air a' Chuan sgoilearan agus ceòladairean bho air feadh na h-Eileanan an Iar còmhla gus a bhith a' comharrachadh an dàimh agus an ceangal làidir a th' againn ri na h-uisgeachan a tha mun cuairt oirnn, tro cheòl agus òrain. Gus innse dhuinn cò tharbhaich, seo agaibh Màiri Kidd, Ceannard Litreachais, Chànain is Foillseachaidh aig Alba Chruthachail. Feasgar math, a chàirdean, tha mi cuimhneach air sinn uile còmhla ann an Glaschu a-nochd. Ach a dh'aindeoin sin, tha e na thlachd air leth an duais airson ealain agus cultar a thoirt seachad às leth Alba Chruthachail. Ar mìle meal-a-naidheachd air a h-uile duine air a' gheàrr-liosta agus gu dearbh air a h-uile duine air a h-uile geàrr-liosta a-nochd, tha sibh air fad airidh air duais. Tha duais airson ealain agus cultar 2020 a' dol gu Fèis Bheò. Meal-a-naidheachd oirbh uile, 's math a rinn sibh. Is mise Katie NicPhì agus bha mise mar phàirt dhen sgioba a chuir Beò air dòigh, agus bha mise a' dèanamh, bhithinn a' sgrìobhadh dad sam bith airson sanasan naidheachd no meadhanan sòisealta, dad sam bith, sanasan a rinn sinn ann an Gàidhlig agus ann am Beurla agus obair mhòr a bh' ann agus dh'obraich sinn air fad cha mhòr bliadhna agus an fhèis a chur air dòigh. B' ann an Slèite a bha sinn a' fuireach agus mi fhìn is Caitlin agus James agus bha John a' tighinn suas a gach deireadh-sheachdain co-dhiù. Agus bha sinn a' beachdachadh air rudeigin a chur air dòigh sa sgìre ann an Slèite tro mheadhan na Gàidhlig. Agus tha fhios agam gu bheil, tha colaiste ann agus bidh iad a' cur air dòigh rudan airson a' choimhearsnachd cuideachd. Ach 's e, bha sinn ag iarraidh rudeigin fa leth, rudeigin neo-eisimeileach bho bhuidheann neo-eisimeileach ann an dòigh agus daoine òga, gus inbhe na Gàidhlig a thogail sa sgìre agus air a' Ghàidhealtachd agus san dùthaich gu lèir. Mòran taing dhan a h-uile duine a chuir ar n-ainm a-steach airson seo agus gu h-àraidh mòran taing dhan a h-uile duine a bha an sàs ann am Beò, agus daoine a chuidich ro làimh agus deireadh-sheachdain fhèin, dha na còmhlain-ciùil gu sònraichte agus dha na sponsors a bh' againn agus mu dheireadh, an rud as cudromaiche, 's e dha na daoine a thug taic dhuinn agus na daoine a thàinig dhan an fhèis agus gu dearbh chòrd e rinne agus tha sinn an dòchas gun do chòrd e ribhse. Meal-a-naidheachd dha-rìribh air Fèis Beò. Bheiribh sùil an-dràsta air a' gheàrr-liosta airson na duais a tha ag aithneachadh neach no buidheann a tha a' faicinn an luach eaconamach anns a' Ghàidhlig tron a' ghnìomhachas aca. Lauren NicFhearghais. Tro na meadhanan sòisealta, tha na dòighean èifeachdach is cruthachail a chleachd Lauren gus a sgilean maise-gnùis agus a Gàidhlig a thaisbeanadh ann an àrainneachd ùr-nòsach air mòran luchd-amhairc a thàladh. Tha seo air a h-inbhe a thogail am measg na h-òigridh air-loidhne agus air rèidio is telebhisean. Sona. Tha an dealbhachadh agus na h-abairtean Gàidhlig aotrom eirmseach air luchd-leantainn a thàladh chun na h-obrach aca, a-rithist am measg na h-òigridh, leithid Suas leis a' Ghàidhlig agus Tha Gàidhlig Agam, uile a' cur na Gàidhlig mu choinneamh fileantaich agus luchd-ionnsachaidh gam brosnachadh gus ùidh a ghabhail sa chànan. Urras Oighreachd Ghabhsainn. Ag ullachadh airson seusan luchd-turais na bliadhna, chruthaich Urras Oighreachd Ghabhsainn stòras grinn ùr a' taisbeanadh a' chuid a b' fheàrr de ghoireasan na sgìre ann an ceann a tuath Leòdhais. A dh'aindeoin na cnap-starraidh a bh' ann an Covid, chuir iad an làrach dà-chànanach aca air bhog anns an Ògmhios. Agus gus barrachd innse dhuinn agus neach-buannachaidh na duais ainmeachadh, seo agaibh fear-deasachaidh an Daily Record ann an Westminster agus às an Rubha, Torcuil Crichton. Mise a-rithist an seo. Tha an duais airson Gàidhlig mar mheadhan eaconamach a' dol gu Urras Oighreachd Ghabhsainn. Chruthaich sinn làrach-lìn, oir bha sinn den bheachd gum biodh e cudromach gum biodh barrachd fiosrachaidh ann do luchd-turais air na diofar ghoireasan a th' againn san sgìre, a leithid àiteachan-fuirich, àiteachan-cluiche, làraichean eachdraidheil, agus gu bheil rud ann airson a h-uile h-aois, a leithid ceòl, dannsa agus spòrs. Nach e dìreach tràighean agus rudan mar sin a th' againn air sgìre. Rinn an Urras ro-innleachd ùr bho chionn dhà no trì bliadhnaichean, agus bha e soilleir an sin gur e obair turasachd aon de na gnìomhan aig am feumadh prìomhachas a bhith. Chaidh an làrach a chruthachadh le luchd-obrach an Urrais, chaidh a dhèanamh anns an sgìre, agus bha sinn gu math soilleir gum feumadh a' Ghàidhlig agus a' Bheurla a bhith mar aon tron an làrach air fad. Airson, tha sinn airson gum bi fios aig daoine a tha a' tighinn dhan an sgìre gu bheil àite mòr aig a' Ghàidhlig fhathast anns a' choimhearsnachd a tha seo. Uill, feumaidh mi ràdh nach robh càil a dhùil againn ris an seo, agus anns a' bhliadhna a tha seo, feumaidh mi ràdh gur e rud a th' ann a tha toirt togail mòr dhomh, taing a thoirt dhan a h-uile duine a bha an sàs anns an làrach-lìn bho thaobh an Urrais, 's ann a tha fios agam gun deach obair mhòr a dhèanamh air cruthachadh an làrach a bha seo. Agus cuideachd taing a thoirt dhan an fheadhainn a thug an duais seachad, agus tha iad a' tlachdadh gun urrainn dhomh sin a ràdh às leth an Urrais. Tha sinn a-nis a' dol chun na duais airson coimhearsnachd, dualchais agus turasachd. Seo agaibh na trì molaidhean a th' air a' gheàrr-liosta. Bruce Dòmhnallach. Oileanach Gàidhlig a tha ag obair aig Pàirc Nàiseanta Chàrn Gorm gus sgeulachd an iomain a chlàradh ann an sgìre Mhàideanaich, mar phàirt dha obair a' brosnachadh dualchas na Gàidhlig anns an sgìre. Co-roinn Ghàidhlig Mhuile agus Ìdhe. Tha iadsan air a bhith a' cur air dòigh cèilidhean air-loidhne a thèid a chumail tro mheadhan na Gàidhlig a-mhàin, le luchd-ciùil agus daoine le sgeulachdan a tha ainmeil no aig a bheil ceanglaichean ris an eilean. Agus Comann Eachdraidh Nis. Tha leabhar Eachdraidh le Càirdeas is Cridhe a' comharrachadh bliadhnaichean de shaothair phrìseil a' rannsachadh ainmean-àitean le Comann Eachdraidh Nis, pròiseact an co-bhuntaisean a' bhuidheann foillseachaidh Acair. Le còrr agus 2,000 ainm, cleachdaidhean is cunntasan bheul-aithris a tha ceangailte riutha, 's e leabhar air leth eachdraidheil a tha seo. Cluinnidh sinn an-dràsta ma-thà bho cheannard margaidheachd Caledonian Mhic a' Bhruthainn, a tha a' maoineachadh na duais, Andrew McNair. I am delighted to announce that the Community Heritage and Tourism Award goes to Comann Eachdraidh Nis. Pròiseact nan ainmean-àitean, uill, dh'fhaodadh tu ràdh gun tòisich am pròiseact a tha seo o chionn 50 bliadhna no barrachd, nuair a bha Sgoil Eòlais na h-Alba seo a' cruinneachadh ainmean-àite na sgìre. Agus tha an Comann Eachdraidh air a bhith ag obair air, dh'fhaodadh tu ràdh, air is dheth bhon uair sin. Agus tha a h-uile càil a-nis air a tharraing ri chèile anns an leabhar a tha seo, Eachdraidh le Càirdeas is Cridhe. Cruinneachadh luachmhor de sgeulachdan, ainmean-àite, pìosan bàrdachd agus dealbhan dhan sgìre Ceann a Tuath Leòdhais. Bu chaomh leamsa taing a thoirt dhan a h-uile duine a bha an sàs anns an obair a bha seo, obair a thug ceudan d'uairean a thìde. Agus cuideachd taing dhan a h-uile duine a thug cuideachadh sam bith dhuinn, taobh funding no càil sam bith eile. Chaidh an t-uabhas obair a dhèanamh anns an leabhar a bha seo, agus bidh e nuair a chì thu an leabhar mu dheireadh. Tha sinne aig Comann Eachdraidh Nis glan air ar dòigh an duais seo fhaighinn, agus gu math moiteil às an obair a chaidh a dhèanamh leis a' phròiseact. Bu chaomh leinn taing a thoirt dhan a h-uile duine a bha an sàs ann, an fheadhainn a thug dhuinn fiosrachadh, tòrr dhiubh nach eil ann an-diugh, na buidhnean a thug dhuinn maoineachadh airson a' phròiseact a chur air adhart, agus dìreach a h-uile duine a chuidich le tarraing an leabhair seo ri chèile. Mòran taing dhuibh uile. Thuirt na britheamhan, chaidh dìleab luachmhor a ghlacadh chan a-mhàin do sgìre Nis, ach dhan an t-saoghal. Meallaibh ar naidheachd dha-rìribh agus mo thaing dhutsa, Anndra. Tha duais ùr againn a-nise agus tuigidh sibh carson, oir tha i ag aithneachadh èileachdas aig àm a' ghlasadh-sluaigh agus tha i air a maoineachadh le Iomairt na Gàidhealtachd 's nan Eilean. Bheir sinn sùil air a' gheàrr-liosta. B' e Joy Dunlop a bha na meadhan air na bùithtean-obrach a tha seo a stèidheachadh mar dhòigh air seinn sa Ghàidhlig a chumail a' dol tron ghlasadh-sluaigh, agus gu h-àraid nuair a chaidh am Mòd Nàiseanta Rìoghail a chur dheth chun na h-ath-bhliadhna, agus tha e follaiseach gun robh iad nan tarraing mhòr do dhaoine. FC Sonas, a' cleachdadh ball-coise gus sgilean Gàidhlig a leasachadh, sin FC Sonas a bha gu mòr an sàs ann a bhith a' cruthachadh àrainneachd choimhearsnachdail a bha a' brosnachadh sgilean cànain is spòrs dhan òigridh. An dithis air cùlaibh na h-iomairt, Calum Feargasdan agus Donnie Forbes, a tha ri moladh nan deagh eisimpleirean, chan a-mhàin do chlann a tha a' faighinn foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, ach a' choimhearsnachd air fad. Màiri Anna NicUalraig agus Kenna Chaimbeul. Aig àm a' ghlasaidh, bha e cha mhòr do-dhèanta do cheòladairean ceòl a chruthachadh, nam measg Màiri Anna NicUalraig, a thionndaidh gu stòiridh air an robh meas mòr aice na h-òige. Mar phròiseact an toiseach, chaidh i mun cuairt tionndadh Gàidhlig a chur air leabhar C.S. Lewis, The Lion, the Witch and the Wardrobe, leisgeul mhath airson a bhith a' conaltradh agus co-obrachadh còmhla ri màthair Kenna Chaimbeul aig an àm sin. Ag ainmeachadh na duais an-dràsta, cuireamaid fàilte bhlàth air manaidsear sgìre Innse Gall aig Iomairt na Gàidhealtachd 's nan Eilean, Rachel NicCoinnich. Thairis na mìosan a chaidh seachad, tha sinn air a bhith ag obair a' cuideachadh gnìomhachasan, iomairtean sòisealta agus coimhearsnachdan gus dèiligeadh ri buidheann Covid-19. Mar sin, tha sinn air leth toilichte a bhith a' toirt taic dhan roinn ùr seo, Innleachdas tro Ghlasadh Covid-19, airson an neach no buidheann a tha air a bhith innleachdail agus cruthachail ann a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig tron an glasadh. Tha mi uabhasach toilichte ainmeachadh gu bheil an duais airson innleachdas tro ghlasadh Covid-19 a' dol gu Covid Choral Workshop. Is mise Joy Dunlop agus 's e seinneadair Gàidhlig agus craoladair a th' annamsa. B' e cothrom a bh' anns na bùithtean-obrach Covid Choral gus seinneadairean, còisirean a thoirt ri chèile fhad 's nach robh cead againn a bhith a' coinneachadh ann da-rìribh. Agus cuideachd bha mi fhìn ag ionndrainn a bhith a' coinneachadh ri caraidean agus càirdean, 's mar sin b' e a' bheachd a bh' agamsa gum feuchainn air rudeigin a chur air dòigh air loidhne anns am b' urrainn dhuinn òrain ionnsachadh. Tha thu a' faicinn a chèile tro Zoom, tha craic againn, tha sinn a' cabadaich, tha sinn a' seinn, agus uile a' faighinn tlachd agus toileachas às a sin, agus tha mi fhìn daonnan ag ràdh gur e teaghlach a th' ann an còisir, tha tarraing dhaoine còmhla agus tha rudeigin ann a bhith a' togail do ghuth le daoine eile. Tha sin gu math cudromach, tha sinn uile gu math dlùth dha chèile. Abair gur e tlachd agus urram a th' ann an duais seo a bhuannachadh, agus feumaidh mi taing a thoirt do Bhòrd na Gàidhlig agus dhan Daily Record airson seo a chur air chois, ach gu cinnteach, 's ann dha na seinneadairean fhèin a dh'fheumas mi taing a thoirt. Tha iad fhèin air a bhith cho dìcheallach, cho taiceil agus cho èasgaidh fad mhìosan a tha air a bhith gu math doirbh, agus 's ann dhaibhsan a tha an duais seo le cinnt. Meal-a-naidheachd dha-rìribh uair eile agus mo thaing dhut cuideachd, a Rachel. Nise, tha an dàrna duais mu dheireadh a-nochd, Sàr-Dhuais na Gàidhlig, air a maoineachadh le Bòrd na Gàidhlig. Thoiribh sùil air na sàr-Ghàidheil a th' air a' gheàrr-liosta. Ciaran Joseph MacAonghais, Duolingo. Tha Ciaran agus sgioba bheag saor-thoileach air a bhith dealasach ann a bhith a' cruthachadh na cùrsa Gàidhlig na h-Alba airson Duolingo. Thuige seo, tha suas ri leth mhillean neach bho air feadh an t-saoghail air a chleachdadh, agus cha ghann na rinn agus na tha a' dèanamh gus inbhe na Gàidhlig a thogail. Chruthaich Hands Up for Trad Tional, a' chiad fèis-ciùil Ghàidhlig thairis air deireadh-sheachdain anns an t-Sultain air loidhne. Thàinig seo le taic bho Bhòrd na Gàidhlig. Agus Kirsty NicFhionghain. Tro na meadhanan sòisealta, tha Kirsty a' blogadh ann an Gàidhlig air cuspairean co-cheangailte ri maise, cùram craicinn, slàinte agus dòighean-beatha, a' cur a' chànain ann an àrainneachd a tha tarraingeach dhan òigridh agus ga fosgladh gu luchd-leantainn eadar-nàiseanta agus eadar-nàiseanta. Gus ainmeachadh cò Sàr-Ghàidheal na bliadhna, seo agaibh Stiùiriche Foghlaim Bòrd na Gàidhlig, Jim Whannell. Tha sinn aig Bòrd na Gàidhlig gu math toilichte sponsarachd a thoirt don duais seo, Sàr-Dhuais na Gàidhlig. Agus ann an 2020, tha e a' dol gu Ciaran Joseph MacAonghais aig Duolingo. Is mise Ciaran Joseph MacAonghais, 's ann às a' Ghearasdan a tha mi, agus tha mi a' fuireach ann an Camas nan Gall gu math faisg air a' bhaile. 'S e tidsear a th' annam agus tha mi nam cheannard air Bun-sgoil Ghàidhlig Loch Abar anns a' Ghearasdan. Thòisich mi ag obair ann am Bun-sgoil Ghàidhlig Loch Abar anns a' Chèitean, teis meadhan lockdown, bha siud gu math inntinneach, ach tha mi a' faireachdainn gu math fortanach a bhith anns an dreuchd seo. Tha a' chlann cho laghach agus cho fileanta, agus bidh mi a' teagasg clas a ceithir 's a còig agus clas a sia 's a seachd aon latha san t-seachdain, ach tha sin a' còrdadh rium gu mòr gu bheil mi fhathast a' faighinn cothrom a bhith a' teagasg clann is nach bi mi nam shuidhe anns an oifis fad còig làithean san t-seachdain. Chì sibh an-dràsta cho mòr 's a tha an gàire air m' aodann, tha mi a' faireachdainn air leth pròiseanta an-dràsta agus tapadh leibh dhaibhsan a chuir m' ainm air adhart cuideachd, tha mi dha-rìribh taingeil agus mòran taing. Meal-a-naidheachd dha-rìribh ort, a Chiaran, agus tu fhèin agus an sgioba a tha airidh air le àireamhan mar sin. Mar a thuirt na britheamhan am measg mhòran mholaidhean, cheangail seo Gàidhlig ris an t-saoghal mhòr mar phluga dealain. Agus a-nise, chun an duais mu dheireadh a-nochd, sin agaibh urram nan Gàidheal, a th' air a bhuileachadh air an neach a th' air tabhartas luachmhor a chur ri saoghal na Gàidhlig. Chaidh gealladh agus aithne a ghabhail dhan obair ionmholta a ghabh i os làimhe, agus na sgilean ceannais a chuir i gu soilleir an cèill fad bhliadhnaichean mar cheannard Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu, bliadhnaichean a chunnaic an iarrtas airson foghlam tro mheadhan na Gàidhlig a' sìor fhàs, agus a rèir gach coltais a thug mòran tlachd dhìse ach gu seachd àraid, dhan òigridh a bhrosnaich agus a chuidich i air an t-slighe dhan t-saoghal mhòr. Gu dearbh, chan eil i càil ach air a dreuchd a leigeil dhith anns na dhà thrì sheachdainean a dh'fhalbh. Tha mi a-nise a' dol a dh'iarraidh uair eile air stiùiriche foghlaim Bòrd na Gàidhlig, Jim Whannell, ainmeachadh cò air a tha urram nan Gàidheal gu bhith air a bhuileachadh aig Duaisean Gàidhlig na h-Alba 2020. Am measg nan duaisean a gheibh duine sam bith airson na h-obrach a tha iad air dèanamh às leth na Gàidhlig, Urram nan Gàidheal. Am bliadhna seo, cuideigin air leth sònraichte a tha air dèanamh tòrr, tòrr airson na cànain, airson foghlam, airson leanaban. Bha i an sin aig toiseach na sgeulachd le foghlam tro Ghàidhlig, agus abair soirbheachail an obair a rinn i airson na Gàidhlig. Tha mi dìreach air mo dhòigh ghlan ri ràdh na faclan seo, tha Urram nan Gàidheal ann an 2020 a' dol don Dotair Donalda NicDhòmhnaill. Agus Donalda, bidh sinn a' dol a-mach airson gloine champagne nuair a tha e ceadaichte. Halò, is mise Donalda NicDhòmhnaill, Dotair Donalda NicDhòmhnaill, agus bha mi nam cheannard air Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu nuair a dh'fhosgail sinn an toiseach mar bhun-sgoil agus dìreach o chionn ghoirid ann an sgoil 3 gu 18 bliadhna. Bha mi 20 bliadhna nam cheannard, is bha mi a' faireachdainn gun robh an t-àm 's dòcha gluasad agus mo dhreuchd a leigeil dhìom, agus daoine ùra fhaighinn a-staigh airson an ath cheum de Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu. Tha mi a' smaoineachadh, tha mi cho moiteil às an obair a rinn mi, agus tha mi air a ràdh iomadach uair, chan eil thu a' dèanamh rud mar seo leat fhèin, ach cha chreid mi gun robh mi a' toirt for air cho mòr 's a tha an sgeulachd anns a' bhaile seo gus an do dh'fhàg mi mo dhreuchd agus gun do thill mi air ais. 'S chunna mi na sgoilearan a bha mi, tha mi ag ionndrainn cho mòr fhathast, agus an luchd-obrach a tha ag obair cho cruaidh. Nuair a thòisich mise an toiseach, bha sinn ag ràdh gun robh sinn ga chumail beò. Tha sinn ga chumail beò, ach cuideachd tha sinn ga nuadhachadh airson an saoghal a th' againn an-dràsta. Agus 's e deagh naidheachd a tha sin airson foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Tha mi airson foghlam tro mheadhan na Gàidhlig fhaicinn a' sìor leasachadh, ach cuideachd tha mi airson Gàidhlig anns an fharsaingeachd fhaicinn agus a chluinntinn, gum faic sinn cho luachmhor 's a tha Gàidhlig agus nach bi daoine ga càineadh, tha daoine air a bhith ga càineadh o thòisich mise, 's tha sinn ann fhathast, 's bidh sinn ann fhathast. 'S e urram mòr a tha seo, gu bheil mi air an duais a tha seo a choisinn. Cha robh dùil agam ris, tha mi dìreach cho moiteil agus cho pròiseil gun tug sibh dhomh e. Mar a thuirt mi, chan eil thu a' dèanamh obair mar seo leat fhèin. Bu mhath leam taing a thoirt dhan a h-uile duine a bha riamh ag obair còmhla rium anns an togalach a tha seo agus cuideachd ann an Ashley Street. Airson a h-uile pàrant, tha sibh uile air buaidh a thoirt air mo bheatha-sa. Bu mhath leam taing a thoirt dhan teaghlach agam fhìn aig an taigh, a tha air a bhith cho taiceil iad fhèin. Dhan duine agam, Davy, a tha air a bhith cho foighidneach thairis air na bliadhnaichean. 'S iomadh triop sin thuirt mi ris, o, tha coinneamh agam a-nochd, feumaidh mi falbh an siud Disathairne, 's tha e air a bhith cho foighidneach. Ach mu dheireadh, bu mhath leam taing a thoirt dha na sgoilearan. Cha bhithinn-sa anns an obair a tha seo mura b' e na sgoilearan. Agus tha mi dìreach cho moiteil agus cho taingeil. Bidh mi a' cumail an duais a tha seo mar chuimhneachan air an obair nam cheannard aig Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu. Meal-a-naidheachd dha-rìribh air Donalda agus an dòchas gur iomadh latha sona a bhios agad a-nise gun uallach sgoile an-diugh eile. Agus tha sin a' toirt cuirm nan duaisean againn air-loidhne gu ceann. Bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air gach fear is tè as buidheann a chaidh a mholadh agus a thog na duaisean a-nochd. Tha e air a bhith sònraichte agus eadar-dhealaichte a bhith a' toirt chùisean thugaibh ann an cruth virtual, ach chan eil càil virtual an iomma siar mun an taing a luchd-gnìomh a thabhann, gu h-àraid dhan Daily Record agus Bòrd na Gàidhlig. Cuideachd gu Caledonian Mac a' Bhruthainn, Alba Chruthachail, Iomairt na Gàidhealtachd 's nan Eilean, MG Alba agus Leasachadh Sgilean na h-Alba airson an taic le na duaisean. A-rithist, facal taingeis aig MG Alba airson clàraidhean video a chuir gu mòr leis an tachartas agus mo thaing phearsanta agus às leth Bòrd na Gàidhlig agus an Daily Record airson mo charaidean còir a ghabh tìde agus cùram a' dol tron an t-eagraidhean gus a thighinn gu còrdadh a thaobh nan duaisean. Taing mhòr dhuibhse a lean sinn air-loidhne agus tha sinn an dòchas gun do chòrd e ribhse. Chan urrainn dhuinn ach a bhith a' dèanamh fiughair ri cothrom a thighinn còmhla mun àm-sa an ath-bhliadhna airson Duaisean Gàidhlig na h-Alba 2000 agus bliadhna air fhichead. An-dràsta ge-tà, thoiribh an aire agus beannachd leibh.